Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Avdive nakratko mangava te upozorina tumen jekhe tikne nasihatea, inšallah, so desingja pes amenge avdive. Avdive sine amen jekh slučaj ki rukja, agjaar jekh so mlo paše amal, te vakerav, vikingja man hem nasvalili leskiri phen. Ama soj tano o slučaj? O slučaj tano so i manušni taro jekh puti počmingja te ovel la napad, te na podnesinel pe rome, te na mangel pe rome, te mangel te iklol taro kher kote so živinela. Nejse, slučingja pes erati rakjate i manušni te ovel van kontrola, hem navodno te iklovel rakjate kasno but te phirel. I izjava tani deka iklili rakjate kasno te phirel, hem olaja celo vreme sine štar džukela. Celo vreme pratingela štar džukela. So desinela pes, khuvaja andre ki rukja, više čhaja isi la reakcije, počminaja te čitina Kur'an. Hem so desinela pe, desinela pe celo vreme o džini te reagirinel bukvalno sar džukel. Znači, te havkinel sar džukel, te rovel sar džukel. Hem slično adava. Amen džanaja deka verodostojno alo amenge hadisi taro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem deka ola pretvorinena pe hem ko životinje, šaj te pretvorinen pes agjaar ko manuša, ko životinje. Alo amenge hadisi taro poslaniko alejhi salatu ve selam, deka o poslaniko alejhi salatu ve selam objasningja amenge, vakergja, vakerela, ki Medina isi džina kova so primingje islam. Pa ola pretvorinena pe ko sapa. Pa odoleske koga ka dikhen khere tumende sapa, prvo, vakerela, opomeninen len trin puti, te napuštinen odova than, a ako prodolžina te oven ote, mudaren len. Soske sebepi šaj te oven džina kova so pretvorinena pes ko sapa. So učenjakija kate si len ihtilaf, sar ki denešnice sapencar kova so ka dikha len hem slično, nane bitno, nane adaja i tema amari, nego amari tema tani sar dokaz deka ola džanena te pretvorinen pe hem ko asavke da situacija, amen sine amen situacija, celo vreme manuš reagiringja sar volko. Allah neka olesnel, neka arakhel. Nejse, soj tani bitno i situacija, elhamdulillah, Allaheske tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala dengja šifa e manušna, fino tani e manušni, izjava taro džini, džanaja amen deka ola hovavena, deka len na trebela te verune, izjava taro džini deka adala štar džukela sine štar džina, kova so, neli, celo vreme pratingela, pa sine upral late, pa ačhilo kova, kova soj tano najproblematično. O Allah najbolje džanela, ama adava tano izjava taro džina, šaj te ovel jekh džini, šaj te ovel duj, šaj te ovel trin, šaj te oven štar, adava o Allah najbolje džanela, nane nešto adava verodostojno te verunel pes len. Pa nešto počmingja te objasninel o džini, kaj tano, soj tano, kaj o sihr, objasningja amenge, elhamdulillah, Allaheske arakhlem odova da, kaj o sihr, ka unuštinel pe inšallah ko anav Allaheske tebareke ve teala. Ali soj tano mo lafi, mo lafi tano, navodno deka ov, odova džini, tari odredime ulica tano, hem odote napadingja čhaja. Šaj odova da te ovel točno, a šaj odova da ma te ovel točno. Soske o izjave lenge lena pe rezerva. Ali sine amen asavke situacije koga čačipaske ko odredime thana džanena sine but puti te oven napadime odredime manuša. Soj tano amaro nasihati? Pošto tano nilaj, pošto sarine sien avri, pošto celo dive sien avri, hem rakjate kasno iranena tumen khere. Pazinen kotar nakhena, pazinen so kerena, pogotovo koga ka dikhen gjubre, izbeginen o gjubre, izbeginen te nakhen taro asavke thana kote so ola dvižinena pes, ola dvižinena pes ko gjubre, te džanen. Koga ka dikhen pajna negde isi čhorde pajna hem slično asavke bukja, izbeginen harica te nakhen, izbeginen te nakhen taro nesave, te vakerav, okola epten temna thana, thana kote so i frdimo, sešto napuštime thana, izbeginen odola thana, soske ola džanen odote te dvižinen pes. Ma oven odoborom sigurna ki smisla džanena amare izjave sar tane, a bo Allah, ko mangla te ovel manca nešto ka ovel, ko na mangla o Allah, našti adava te ovel. Akava tani osnova, tačno, adava tano fakti. O poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja te kheden pe sa o manuša hem sa o džinja, te mangen te keren tuke nesavo šukari ili bilačhipe, na ka aštisa dži kote izini Allaheskoro, nane, odova i tano fakti, agjaar i. Ama len na predizvikujnela pes. Lencar na frdela pes čalami te frde kolin. Soske e Allaheske ko muj na čhivela pes, neli? O muslimanja tane pametna. Hem ako ale amenge odredime predaje kotar trebela te pazina amen, sar trebela te pazina amen, so trebela te kera, trebela te len pe odola predaje, trebela te len pes o sebepija. O poslaniko da alejhi salatu ve selam sine nasvalo taro sihr, pale čitingja leske melekija, rukija, lelja pe sebepija, dovingja o poslaniko alejhi selam ko Allah tebareke ve teala, o sebepija lena pes. Hem adaleske da trebela, mulo nasihati tano, elhamdulillah, znači, i čhaj tani šukar, sa fino, ama pazinen tumen rakjate, koga avena tumenge, ko kozom o sati avena tumenge, kotar nakhena, kaj džana, so kerena, soske šaj te napadinel tumen nešto, hem pala ko adava tek togaš te ovel tumenge but pharo. Asavke dosta situacije sine amen, jekh taro adaja situacija tane hem avdisutni. Allahu alem, ali pazinen tumen, mulo nasihati tano, pošto nilaj kasno avaja, pazinen tumen, koga khuvena khere ko tumare khera, koga ka iranen tumen kasno khere. Khuvena ko tumaro kher, iako nane nikoj, ili sovena sarine, tu kasno aljan, khuve andre, dea selami, selamu alejkum ve rahmetullah, hem khuve andre. Ali amenge ki predaja deka adava so avela pala tute iranela pes, ako i avea khere selamea. Na samo te khuvel pes bizo nisavo selami, bizo ništo, soske šaj da nešto pala tute te vlečine te avel ko kher pala ko adava, ako na tut, ama te napadinel nekas javere. Adaleske arakhen tumen, pazinen tumen, o Allah neka arakhel amen sarinen, akala tane opasna bukja, žalna bukja, te vakerav tumenge naiskreno, avdisutno slučaj mange sine čače žalno slučaj, sebepi odova i čhaj tani terni, si la tikno maksumi, a previše umoringja pi snaga lakiri, previše umorno tani, nane la takati, soj tano normalno, malo tano žal, vallahi tano žal, Allah te lokjarel lake hem sarinenge koj soj nasvale taro akala bukja, hem adaleske mangava te sovetujnav tumen ko anav Allaheske tebareke ve teala, te pazinen tumen but, te pazinen tumen but, ko kozom o sati avena tumenge, kotar nakhena, kaj bešena, kaj vrtinena tumen, ma te džan ko odova, isi akate gjubra, akate džina vrtinena pe. Ma dara be, ava nak, ma džan ko adava. Izbeginen odola thana. O muslimani tano pametno, o muslimani na provocirinela, o muslimani na frdela čalumi imaneja, o muslimani samo dajandinela ko Allah tebareke ve teala, hem odova ako i opišimo deka odote ola bešena, odotar amen cidaja amen, izbeginaja, na mangaja te mešina amen lenge ko sveto, nitu pak ola amenge, o Allah neka arakhel amen. Miro sovet sine adava avdive, mangljum samo harica te sovetujnav tumen, te pazinen tumen sar avena tumenge, ko kozom, kotar nakhena, dovinen ko Allah, o Allah neka arakhel tumen, iranena tumen khere, den selami koga khuvena andre, pazinen tumen, se otposle koga više manuš perela nasvalo, o Allah dela le ko elhamdulillah leske, ama soske te ana amen ko asavke situacije, džanaja deka o muslimanja tane elhamdulillah, o manuš, o Allah dengja amen godi hem pazinaja amen taro asavke bukja. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.